Finalmaing es rivada la naiv. Ma na be perquai eschna sün pista a Laax. Bainvgnü al Minisguard. Vezzaivat qua 200 meters lunga e bod 7 meters ota. Quai es circa üna chasa cun trais plans. Ina halfpipe il cudisch da record da Guinness. Quest onn es la picca treis gadas pli liunga ed oravontut tge che fa unic la pipe da Laax ei l'altezia da 6,9 meters. Entschiet ha quei cullas halfpipes aunc tut auter. Las empremas eran plitost in mund neiv dretg ed in mund neiv seniester, lunsch naven dallas dimensiuns dad oz. Sco cumpreglia Gerald Casteglier ei ina 53 gronda, las preits dalla mesa pipa bunamein tschun gadas pli aultas che la spagnola. Questa es la pü gronda mezza püpa, o meglder dit per inglais half-pipe sün quist muond. E sco cha quai nu bastess, darai a prossima eivna il cumbat tanter els dus meglers snowboardists da half-pipe sün quist muond, Juri Podlatschikow e Shaun White. Puspè vegnan els ensemen, sco qua els giugs olimpics a Sochi avant dus onns. Els dus in ils migliers snowboardists dil mund a fan sais che me els dus san. A lung tains es sto aschia chi american gudagneva adina, mo sis davos giugs olimpics ha el mido. Juri Podlatschikow, il Svizzer, ha sco emprim carstgaun sin mund fatg il salto dubel cun quatter strobas. Il american havia quai ed ha er trenò quei sai. Mo tar ils giogs olimpics a Sochi ei lu buca bein per american. Ils medems sais ha il Svizzer fatg bler meglier ed ha gudagnà la medaglia d'or. Quia s'inscuntrarana al pü grond event da snowboard chi dà insomma in Europa. Quia al Laax Open chi veva nom pü bod Burton European Open e quai ha dat ündesch ons. E chi chi va professiunalmaing cun snowboard varà ün di al böt da star al start ad uschè ün grond contest. Uschè eir Sina Albertin da Ramosch. Ei ha neiv ed han sulegl, ma ei quell'aura preferida da Sina Albertin. Oz vai denton per dapli che mo il plausch sin pista. La giuvna da Ramosch ei ina da paucas svizras che fa part alla World Rookie Tour. Id es also contest cun pipe, slopestyle e big air chi sun sparpagliats sün tuot il muond. Ma also in also nö minchün nu po ir, ti sto appunto gnir clettora dals trainers. Assina è vegnida elegida perquai ch'ella è stada quarta alle Diablere, terza al Rookie Fest a Laax e perquai ch'ella ha schizun gudignau sil Corvatsch. Mesiama vergada a Livigno tergeva denton tut in auter vent. Die meisten gehören ja da eigentlich quasi zu den Besten von der Schweiz und da werden sie dann halt auch wieder mal so ein bisschen auf den Boden von der Tatsachen zurückgeholt und wird ihnen aufgezeigt, quasi, was international das Level ist. La concurrenza vegn da dapertut a sa co ei è da far puncts sur quei checker. Adess ina ha schon una strategia per vegnir sil podest. Ün bec drür. Che es ün bec drür? Also sche ti vas sul kicker uschea, fas l'auslösen e va. Allu vegn Sina vidlunder. Il backside tracer che la ha leu mussà fa la giuvna da Ramosch denton senza rotaziun. Perquai cha'l prüm nun es uschè bain e sun also sun crodada avant il rail e lura ha quai trat giò puncts e lura ha il meis trainer dit cha dess far amo ün jada ün meglder. E con cuntenta es ussa alla fin? As füss schon stà plü cuntaint scha vess fat il drüer. E las schanzas pel podest hoz? Quella nun hai. Na. Ed es quai dür per Sina Albertin, sche tü nu rivas. Also id es schon also su quist wettkampf es d'eira also la concurrenza d'eira bler plü greva, also nun es uschè mal, co sche nu füssan stat plü pacas. La fin finala ei lu halt cul tredisch-avel rang propi buc tungiu pil podest. Ed aschia fa Sina puspei quei che la fa il pli bugen. Ed er schi non es gratià quist'jada ha Sina forsa fingià puschman l'occasiun da far festa. E quai giusta dus jadas. Là vegn nempe ora schlapuir als gieus olimpics da giuvenils e el ha il saidegiavel anniversari. Ed ussa, ussa gnina per üna giuvna da saidesch ons e seis frar da 17 ons. Ma perquai, perquai han anche il studio. Che chalur sent il studio. Ah, bler meglder. Ils fradgliuns Edita e Visar han bandunà la Svizra per star ün on in Siria. Avant ün pêr eivnas sun els tornats in Svizra e sun gnü tut in fermanza. Schi co? Els sun stat in Süra per sustgnair l'organisaziun terroristica, il uschenumnà IS, il Stadi Islamic. La pulizia tils ha ussa observà perquai chi nun es cler perche ch'els sun tuornats. Han els avant alch nosch quia in Svizra o suna tuornà ord temma? Edita e Visar sun dschihadists. Ma che voul quai dir insomma, viver il dschihad? Il dschihad ei ina part dalla religiun islama e stat per il cumbat e la stenta sin via tier Diu. I va per dar il meglier en sia veta e da metter Diu el center. Far dschihad ei aschia part dalla veta de mintga bia muslim. Sche nus udin dschihad, lu quei savens en connex cun attentats. Mo dschihad stat buc en emprema lingia per far uiara ni violenza. I dat differentas modas, per exempel cun menar il dschihad spiritual, vul dir in cumbat encunter ils agens giavischs che stattan en via per vegnir tardiu. Mo i dat era il dschihad d'uiara, sch'ins cumbatta in inimitg ch'ei encunter igl islam. Quei vegn fatg per contonscher la finamira d'engrondir il territori islamic. Persunas sco Edita e Visar chi tuornan da la organisaziun terroristica IS han vis o forsa dafatta fat bleras robas noschas e tristas. Il stadi svizzer prova da proteger la populaziun quia, ma eir da güdar persunas chi tuornan dal dschihad radical. In pajais ingio chi dà blers conflicts, per exaimpel eir pervi dal dschihad radical, nun es la vita simpla. Las pü simplas robas nu funcziunan tuot in d'üna na pü. Uschè eir manar la posta illa dretta chartera. Però no in Svizra daja centers chi scumpartan la posta. Mincha persuna ha ün'adressa cun üna chartera. Per postins nun es quai uschè üna roba cumplichada. Oter es quai però in Afghanistan. Mincha brev che quei postenent ha enta man ei ina pintga sfida. Zeki veggi quei um num e tiarz circul stetti el ni adressa ni vaia. Mo quella part di marcier seigi granda. Ascheia ei il Muhammad plitost detectiv che porta brevs. Mei pocas vaias han insumma in num, numers da tgea datti mintgatant, mo senza in sistem. A tgi drova insumma in'adressa qui egl uiara? Igl um che duess surgnir la brev davant stat qua enzanaua, datier dalla scola tant ali portabrevs che tor. I dat nuot oter che emparar anavant. Ed alla fin schar mussar la vaia ad in per uffants che enconuschan igl um. Mo là ei nigna tgea. Per enstagl hai ina numra da telefon sin la brev. Igl um gi ch'el vegni en ina mes'ura per la brev. Ed allura vegn igl um dil telefon, quel ei peia igl urbagn, suenter duas uras en curir. Vos savaivat ingio ch'el es ir uossa, o? Inavos sün pista. Tschüss insembel!